Hnoi mbuo aengx duqv buangh doic yaac gapv jienv yiem naaiv qongx. Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh daaih se dorh jienv hnyouv daaih fu-sux yiem buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh dongh yietc liuz ziangh. Ndau wuov a'hneiv, ndau wuov ih hnoi se benx lengc jeiv maa nyei hnoi oc, bun njiec taux mbuo zungv maa nyei mienh. Dangh yie doqc lengc jeiv nyei doqc 20 yiemc Ging-Sou weic bun taux meih mbuo zoux maa nyei mienh oc. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac oc, bun taux meih mbuo. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh ndau wuov ih hnoi mbuo yietc zungv siev jienv ziangh hoc daaih juangc jienv oc, orn hnyouv laanh, orn hnyouv laanh fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh benx mbuo nyei lungh zaangc Diex. Welcome, young people. I'm so glad you're here. Some of you we haven't seen since last year. 2024, huh? It's been a while. But again, I missed 2 months for being here anyway, so you probably came and I wasn't here. But you know that we have youth leaders now, right? Chris and Pam. You guys probably seen them before. So I encourage you guys to come, if you can, every Sunday, or like some say, every other Sunday, but preferably every Sunday, because we do have youth leaders and they are dedicated. They love the Lord, they love the Mien people, and they want to come and instill the knowledge of the Bible into you young people. And then we hope and pray that you would take interest in that, and that you would come and not disappoint them, because, you know, they're in their older, right, generation. They're in their 70s, but they still love the Lord, have the energy for God, and love Mien people, and love to meet all of you. I know they came last week, and I noticed that the people that were here last week, they're not here this week. What happened? Okay, no problem. They're gonna see new faces, right? Yeah. So they're gonna see new faces. They wanna get to know you better, right? They wanna know your interests, your hobbies, and all that. So they have activity planned out for all of you. So, okay. You guys come, continue. So we'll continue to pray for all of you. As an adults, we'll pray for you that God would somehow instill the fire in you and rekindle that fire, the love for the Lord. Also, there's a youth camp this year, right? So I don't know if your parents have told you, grandparents has told you, but there's youth camp coming up in July, no, August. It's on the flyer, it's on the pamphlet, okay? So you guys take a look at it, read it, because for the youth camp, if you register on or before July 14th, it's $50. Wow, that's hecka cheap, huh? On top of that, guess what? The church leaders decided that we're gonna use church fund to help additional $25. So how much you gonna out of your pocket? 25. Oh my gosh. You can't get better deal than that. What can you get with $25 right now? Maybe a fast food, right? But, you know, lifetime experience. You guys been to youth camp. It's been a while since they host youth camp, right? So I encourage you guys to, you know, commit right now, decide, talk to your friend. "Hey, you gonna go?" "Yeah, I'm gonna go." "You gonna go?" "Yeah, I'm gonna go." So let's go. Got it? Hi, Chris and Pam taux daaih. Oh, wow. Mangc gaax nduov daaih, nziex nduov mingh fai nduov oix daaih caux mbuo buoqc zaangc. Can somebody ask them real quick? Naaic daaih mbuo ganh, naaic daaih mbuo oix caux mbuo buoqc zaangc fai oix fu'jueiv mingh oc. Ok, ninh mbuo mingh naaic nor yie tov ninh mbuo doqc 20 yiemc Ging-Sou bun mbuo zoux maa nyei mienh oc. Meih mbuo nyei kouv naanc, kouv zingh kouv naanc, liuc leiz goux hmuangv doic, goux fu'jueiv, se yiem naaiv oc. Ninh mbuo Cong-Mengh Waac 31 mbuo doqc nor, naaiv se benx wuov dauh hungh, ninh mbuox naaic duqv gorngv nyei oc. Heuc ninh, hungh nyei mbuox heuc Le^mu^en Hungh douc nyei waac weic zuqc naaiv se ninh maa njaaux nyei nor ninh dorh daaih taan bun mbuo yietc zungv oc. Naaiv se benx bun maa oc. Die zuov jienv taux deix norm hlaax duqv gaengh huaang. Naaiv se bun maa oc. Maa nyei mienh, ninh zaangv longx ninh nyei jaa-dingh, maiv ngopv jienv, maiv copv jienv buoz yiem. Mbuo zoux maa nyei mienh naaic, za'gengh wuov, maiv ziangh hoc copv buoz, maiv ziangh hoc zueiz wuov ndau. Ninh mbuo gorngv don yaac zueiz maiv jorm wuov oc. Ninh nyei fu'jueiv jiex daaih gorngv ninh maaih fuqv. Ninh nyei nqox yaac ceng ninh gorngv. Mbuo zoux nqox nyei mienh ceng mbuo nyei auv, ceng mbuo nyei maa oc. Maaih ziangh hoc nyei m'sieqv dorn camv nyei, maaih ziangh horngh nyei m'sieqv dorn camv nyei, mv baac meih gauh ziangh horngh jiex. Mienh maaih yuoqc fei mv baac haih jaav nyei, nzueic nyei jauv haih jiex, mv baac taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn puix duqv ceng. So Tin-Hungh nyei waac bun jienv taux mbuo zoux maa nyei mienh oc. Mbuo gox aqv oc, mbuo nziex fangx zeiv mv ndongc wuov zanc lunx nzueic mv baac hnyouv nzueic, yaac jaax-zinh longx jiex. Da'faanh mbuo taaih mbuo Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, tipv hnyouv qaqv bun mbuo yietc zungv zoux maa nyei mienh oc ih hnoi. Ok, hnangv nor, mbuo mbenc ziangx buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei fai? Ok, jorm hnyouv jiez sin mbuo taaih mbuo Ziouv Tin-Hungh. Diuh nzung gorngv daaih ceng Njoux Ziouv oc, daaih ceng Njoux Ziouv. Mbuo yietc zungv bieqc daaih yiem cing-nzengc nyei dorngx, mbuo yietc zungv maiv nyaiv, mbuo sung mbuo nyei buoz weic ceng Zaangc Diex Tin-Hungh oc. Mbuo baamz diuh nzung daaih, mbuo daaih koi diuh baac oc. Daaih ceng Njoux Ziouv, mbuo yietc zungv Njoux Ziouv nyei bou, mingh mbuo zuov jienv, yiem Njoux Ziouv nyei biauv, sung meih nyei buoz, yiem cing-nzengc nyei dorngx, liuz ceng Njoux Ziouv, ceng, daaih ceng Njoux Ziouv, daaih ceng Njoux Ziouv, mbuo yietc zungv Njoux Ziouv nyei bou, mingh mbuo zuov jienv, yiem Njoux Ziouv nyei biauv, sung meih nyei buoz, yiem cing-nzengc nyei dorngx, liuz ceng Njoux Ziouv, liuz ceng Njoux Ziouv, liuz ceng Njoux Ziouv. Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh, ih hnoi yie mbuo daaih oix ceng baaux nzung buoqc zaangc meih Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh za'gengh hlo haic. Mv gunv yie mbuo baamh mienh hnamv maiv zaaic, mv baac yie mbuo buatc taux Ziouv zeix daaih nyei naaiv lungh ndiev, nyungc-nyungc hiuv duqv gorngv maaih dauh Ziouv, yietc dauh Njoux Ziouv yiem tin-dorngh zeix lungh zeix ndau zeix yie mbuo baamh mienh cuotv daaih. Ih hnoi yie mbuo juangc jienv oix ceng baaix zaangc meih Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc yiem cing-nzengc nyei dorngx yie mbuo sung yie mbuo buoz weic ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih ganh dorh yie mbuo ih hnoi zoux nyei nyungc-nyungc, bun Singx Lingh weih gormx yie mbuo hnyouv, koi yie mbuo hnyouv gaengh, baaux nzung sing-qiex taux Ziouv nzuqc hmien yaac dangh jiem nyaanh dorh Ging-Sou daaih taan. Tov Tin-Hungh nyei qaqv, meih nyei cong-mengh, meih nyei hatc maaz, meih nyei Singx Lingh weih gormx ninh, bun qaqv ninh dorh daaih douc Ziouv nyei waac yie taux yie mbuo dauh dauh nyei maengc. Yie mbuo koi norm ziouc bun meih dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Tov nzoih nzoih oc. Ih hnoi mbuo maaih njien-youh nyei fai? Horpc zuqc maaih njien-youh oc. Mv daan mbuo maaih njien-youh weic yiem naaiv ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, mv baac mbuo maaih njien-youh weic mbuo maaih maa oc. Yie gorngv maaih deix nyei maa yietc nzuonx seix mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh bun ninh maaih buonc dorh yie mbuo. Ih zanc maa yiem nyei, mbuo fu'jueiv maaih maa yaac zuqc laengz zingh Tin-Hungh hnangv nor. Young people, don't forget today's Mother's Day, right? I don't know if you had text your mom or tell your mom Happy Mother's Day, that how much you love her, how much you cherish her. If no, if you don't have mom, then you have grandmas, right? Same thing, okay? So if you haven't forgot, if you forgot, it's not too late. Oh, some of you are like, "Oh man, I forgot." Okay, don't worry. You have a chance in a minute. Okay, mbuo njien-youh yie mbuo baaux nzung oc. Yie gengh njien-youh, yie maaih baengh orn yiem hnyouv. Yesu zoux yie Njoux Ziouv. Mbuo maaih njien-youh, mbuo baaux mbuo nyei oc. Yie gengh njien-youh, yie maaih baengh orn yiem hnyouv. Yesu zoux yie Njoux Ziouv. Naaiv meih maaih hnyouv, zipv sienx ninh benx Njoux Ziouv, dongh ninh zoux bun yie nyei, ninh ziouc oix zoux bun meih. Naaiv meih maaih hnyouv, zipv sienx ninh benx Njoux Ziouv, dongh ninh zoux bun yie nyei, ninh ziouc oix zoux bun meih. njien-youh naaic hnangv nor laeh. Laengz zingh mbuo Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi njien-youh orn-lorqc nyei, maaih baengh orn yiem mbuo nyei hnyouv weic buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo dauh dauh se benx yiem Giduc nyei dongh diuc hnyouv yiem mbuo nyei ziangh maengc, longc jienv haic yiem mbuo Giduc nyei ziangh maengc oc. Mbuo dauh dauh maaih zoux dorngc, gorngv dorngc, ziqc zuiz laaih nyei mv baac mbuo zuqc maaih hnamv yiem mbuo nyei ziangh maengc oc. Cuotv liuz mbuo mv maaih hnamv nor, Ging-Sou gorngv mbuo zoux hnyouv yaac maiv lamh longc, zeiz fai oc? Hnamv longc jienv haic. So mbuo maaih hnamv nor, mbuo haih guangc mienh nyei zuiz, mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv nyei juangc jienv nzung gorngv mbuox mbuo gapv jienv lomh nzoih yangh jauv baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh mbaih jienv mingh hnangv nor. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Naaiv maaih janx nyei caux jienv oc. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv Giduc juangc jienv Ziouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun mbuo haiz Ziouv Giduc nyei hnamv, bun mbuo nanv jienv mbuo, bun lungh ndiev mienh hiuv mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. We are one with the bond of love. We are one in the bond of love. We have joined our spirit with the Spirit of God. We are one in the bond of love. Let us sing now, everyone. Let us feel His love divine. Let us join our hands that the world may know we are one. Mbuo baaux nyei oc, mbuo yietc zungv yiem Giduc dongh diuc hnyouv oc. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv Giduc juangc jienv Ziouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun mbuo haiz Ziouv Giduc nyei hnamv, bun mbuo nanv jienv mbuo, bun lungh ndiev mienh hiuv mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuc hnyouv. We are one in the bond of love. We are one in the bond of love. We have joined our spirit with the Spirit of God. We are one in the bond of love. Let us sing now, everyone. Let us feel His love divine. Let us join our hands that the world will know we are one in the bond of love. Mbuo se daaih juangc yietc dauh Singx Lingh, yietc dauh Ziouv. Hnangv nor mbuo se haih yiem duqv qiex. Mbuo juangc jienv, juangc diuc jauv, juangc jienv fu-sux, juangc jienv buoqc zaangc, juangc jienv ceng mbuo yietc dauh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo Giduc mienh se yiem naaiv oc, dongh diuc hnyouv nyei jauv longc jienv yiem mbuo nyei ziangh maengc oc. Yietc zungv yiem Singx Lingh oc. Yietc zungv yiem jienv Singx Lingh, yietc zungv yiem jienv Yesu, yietc zungv yiem jienv Singx Lingh, yietc zungv yiem jienv Yesu. Mbuo daux gaux tov bun nzangc nyei maiv haih aengx maaih yiem naaiv mingh, bun baamh mienh gengh haih hiuv mbuo se Ok, mbuo benx ndau wuov zien naamh nyouz, mbuo benx baamh Singx Lingh dongh diuc hnyouv yiem mbuo nyei ziangh maengc haih yiem Ziouv nza'hmien, mbuo cingx daaih haih juangc jienv fu-sux oc, juangc jienv buoqc zaangc, juangc jienv gongx zoux. Nqa'haav laai diuh nzunc gorngv dongh diuc hnyouv se yiem Ziouv Yesu daaih oc, Ziouv njaaux nyei waac. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo maaih horpc fim dongh eix mbuo jiu-baang. Mbuo bieqc norm hnyangx daaih mbuo hiuv gorngv jiex daaih nyei oc, mbuo camv nyungc la'nyauv taux mbuo jiu-baang nyei ziangh guanh. Mv baac mv benx hnyouv, weic zuqc mbuo zieqv duqv liuz, mbuo goiv hnyouv, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo. Ih hnoi mbuo sai buatc mbuo nyei jiu-baang aengx mienh aengx jorm hnyouv daaih oc, juangc jienv daaih fu-sux. Mbuo buatc taux yiem maaih qiemx zuqc zoux gong weic yiem jiu-baang yaac lomh nzoih dongh diuc hnyouv. Mv diuh nzung gengh gorngv duqv taux yiem mbuo nyei ziangh maengc oc. Tov Tin-Hungh nyei waac ninh nyei qaqv njiec taux mbuo dauh dauh bun mbuo maaih dongh diuc hnyouv fu-sux ninh. Dongh diuc hnyouv yiem Yesu se Ziouv njaaux nyei waac. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih horpc fim dongh eix, cingx jorm hnyouv juangc jienv zunc Ziouv nyei kuv fienx, dongh Ziouv mbenc ziangx bun mbuo zoux nyei gong, dongh hnyouv fu-sux Ziouv, lungh ndiev mienh cingx daaih hiuv duqv. Dongh diuc hnyouv yiem Yesu gengh maiv hungh hec zoux. Saadaan oix daaih hoic mbuo zien Yesu nyei mienh, laaix zuiz nduoh zoux hnyouv loh mbuo oix gunv mienh, maiv gaengh guaix maiv zipv mienh kuinx nyei waac. Kungx lorz sienx fim zoux, naaic se caeqv zaanv nyei gorn-baengc. Dongh diuc hnyouv yiem Yesu yaac oix zuqc zatv ganh. Maiv douc ganh nyei nzaanx mienh yaac zipv mienh kuinx mbuo. Zuqc dauh dauh doqc Ging-Sou yaac ei jienv zoux, yaac nqoi eix tov Singx Lingh daaih tengx mbuo, lomh nzoih bun Singx Lingh nziex jienv mbuo aengx oix zuqc dongh diuc hnyouv yiem Yesu se Ziouv njaaux nyei waac. Dongh diuc hnyouv yiem Yesu se Ziouv njaaux nyei waac. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo haih horpc fim dongh eix. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih horpc bun mbuo jorm hnyouv nyei juangc jienv zunh Ziouv nyei kuv fienx. Cingx jorm hnyouv juangc jienv zunh Ziouv nyei kuv fienx. Dongh Ziouv mbenc ziangx oix bun mbuo zoux nyei gong. Dongh Ziouv mbenc ziangx bun mbuo zoux nyei gong. Dongh hnyouv fu-sux Ziouv, lungh ndiev mienh cingx daaih. Dongh diuc hnyouv yiem Yesu gengh maiv hungh hec. Dongh diuc hnyouv yiem Yesu gengh maiv hungh hec. Saadaan haaix zanc yaac oix hoic jienv mbuo oix sienx Yesu nyei mienh. Saadaan oix daaih hoic mbuo sienx Yesu nyei mienh. Laaix zuiz mbuo zoux hnyouv nor mbuo oix gunv mienh, maiv gaengh guaix maiv zipv mienh kuinx nyei waac. Kungx lorz sienx fim zoux, naaic se caeqv zaanv nyei gorn-baengc. Dongh diuc hnyouv yiem Yesu yaac oix zuqc zatv ganh. Maiv douc mbuo ganh nyei nza'hmien oc. Maiv douc ganh nyei nzaanx mienh yaac zipv mienh kuinx mbuo. Mbuo zuqc daux gaux yaac doqc Ging-Sou yaac ei jienv zoux. Doqc Ging-Sou yaac ei jienv zoux. Yaac nqoi eix tov Singx Lingh daaih tengx mbuo, lomh nzoih bun Singx Lingh nziex jienv cingx haih dongh diuc hnyouv. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun nzung orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo jangx taux gorngv mbuo haih dongh diuc hnyouv, se bun mbuo bun Singx Lingh nzie jienv, yaac ziec jienv yiem mbuo nyei hnyouv, yaac bun mbuo haih zieqv duqv mbuo ganh, nyiemc mbuo ganh zoux faix, mv douh mbuo ganh nza'hmien oc, duqv longx. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ih hnoi oc, ceix fuqv bun yietc zungv hnangv nor. Mbuo daux gaux.